Herkese merhaba, benim adım Emel. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Biliyorum çok geç video attım, bunun için lütfen kusuruma bakmayın diyerek yeni videoma başlamak istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ben yine pasaklı odamdayım. Bu da demek oluyor ki Ankara'dayım. Evet, mama kaplarımı doldurmaya geldim. Ayrıca yeni bir mama kabı yapacağım ve nasıl yaptığımı da sizlerle paylaşacağım inşallah. Ve bir de şunu notu ileteyim. Notu düşeyim buraya daha doğrusu. 2 Mart 2020 tarihi itibariyle ben hala oldum arkadaşlar. Ufacık tefecik minicik bir yeğenim olmuş oldu. Belki yıllar sonra bu videoyu izleyebilir. Bu yüzden ona güzel dileklerimi iletmek istiyorum şimdiden. İnşallah sağlıkla, hayırla, huzurla, mutlulukla yaşayacağı çok güzel bir ömrü olsun. Annesiyle babasıyla inşallah. Yolu da, bahtı da, şansı da her daim açık olsun inşallah diyerek güzel dileklerimi de iletmek istiyorum buradan. Ve şimdi mama kabımızın yapılışına geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi size ben şu gördüğünüz şu kovalardan mama kabı yaptım şu şekilde. Şu an bunun içindeki mama bitti. O yüzden az görünüyor. Gördüğünüz gibi içinde eğim koydum içine. Ki koyduğumda mama direkt hazneye düşsün. Ayrıca gördüğünüz gibi kapaklı. Uzun süre taze kalabiliyor bu şekilde mamalar. Çok sert bir plastik olduğu için kesmekte oldukça ben zorlanıyorum açıkçası. Ufak yaştaki arkadaşlar tek başınıza yapmayın. Yanınıza bir büyükle yapın. Çünkü maket bıçağı kullanacağım ben. Şimdi işimize başlayalım. Evet, şu anda ikinci aşamadayız. İlk aşamamız kovayımızı göstermiştim. Şimdi gördüğünüz gibi o kovanın altını kestik ve bir hazne elde etmiş olduk. Bu haznenin kenarlarını bantladım. Çünkü çok sivri ve keskin olabiliyor. Zarar vermemesi için bu şekilde bantladım. Daha yumuşak bir plastik olsaydı çakmakla kenarlarını yumuşatabilirdim ama bu çok sert bir plastik olduğu için çakmak çok da yumuşatmadı. Ben de bu şekilde bant kullandım. Üçüncü kısımda şimdi bu kabı şuradan ben işaret koydum. Şu şekilde yaparak şöyle bu içine girecek biçimde işaret koydum. Bunu da yine maket bıçağı çakmak yardımıyla keseceğim. Şimdi böyle bir işaret bıraktım. Daha sonra onun içine yerleştireceğiz. Sonrasında eğim vereceğiz. Eğim verdikten sonra zaten mama kabımız hazır olmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi hazneyi buradan kestim. İçine yerleştirdim. Biraz zor yerleşebiliyor içine. Buradan yanlardan biraz daha açarak içine yerleştirebilirsiniz. Şimdi bu kısma doğru da eğim vereceğim şöyle. Şimdi onu yapalım bakalım. Şimdi yandan göstereyim size. Şu şekilde bir eğim verdim ben. Şimdi bunu bantlayacağım. Yapıştırıcı kullanmıyorum. Çünkü mama yani bir gıda kullandığım için yapıştırıcı kullanmak istemedim. Bir de çok ağır kokan bir yapıştırıcı almışım ben de. Bu yüzden hani mamaya herhangi bir salınım yapmaması için bant kullanacağım. Şimdi bunu bantlayalım. Zaten mama kabımız hemen bitmiş oluyor. Sonrasında tekrar görüşürüz. Evet, şimdi mama kabının eğimini yapıştırırken balkonun kapısını açtım. Burada kapımızı kapattık. Diğer yere geçmesinler diye. Bu oda zaten boş. O yüzden kapıyı açtım. Hemen arkadaşlar da teşrif etti zaten. Bu Karamel, Yumoş ve Karadayı. Devam edelim. Yapıştırmaya zaten az kaldı. Sonrasında tekrar görüşürüz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bantlama işlemini gerçekleştirdim. Ben burada çok fazla bant kullandım. Çünkü mama ağırlık verdiği için hani eğim azalmasın diye oldukça fazla bantladım. Gördüğünüz gibi eğimimiz şu şekilde oldu. Ayrıca şu dıştan da şöyle hop şöylece arkadan da bantladım. Biraz sanki bir yamukluk oldu ama
O çok da şey değil, mühim değil. Önemli olan eğim. Eğim çünkü mamanın akışı iyi olmalı ki hazneye düşsün. Gördüğünüz gibi, Ceylan da gelmiş bu arada. Ceylan'ı dünden beri görmemiştim. Limon da geliyor. Topal limon. Limon. Au, gel. Karamel, zeytin, limoş, Allah, ceylan, limon, tontiş. Şimdilik bu arkadaşlar gelmiş. Şimdi mamayı da, Karamel bir önümden çekilir misin? Mamayı da koyduktan sonra kapağını kapatacağız. Hey! Şeker de gelmiş. Kapağını kapatacağız ve mamamız uzun süre taze bir şekilde kalmış olacak. Şimdi mamayı dolduralım yavaş yavaş ama hava karardı. Nereye çıktın? Şimdi hava karardı, balkonu flaş açarak göstereyim size. Yaramazlıklara başladılar. Kalabalıklaşınca yaramazlıklardan başlıyor. Gördüğünüz gibi yumuş. Oradan limonu. Evet, şimdi ben bunları mamaları doldurayım. Balkonu daha sonra gösteririm. Herkese günaydın. Dün akşam mama kabımın bir tanesini düzelttim. Eğim vermiştim. Bozuk olmuştu, bozulmuştu. Bir tane de yeni yapmıştım. Ve gündüz gözüyle tekrar bir göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi zeytin ve tontiş burada. Şeker de şu yukarıda yatıyor ama tam görünmüyor. Bu şekilde yaptığım mama kapları oldukça kullanışlı arkadaşlar. İşte çok fazla bantlamamın sebebi de biraz daha dayanıklı, uzun bir süre gitmesi için çok fazla bant kullandım. Gördüğünüz gibi burada mama bittikçe yukarıdan aşağı doğru düşecek ve ben ağzına kadar da doldurdum. Şimdi ben daha sonra giderken de şimdi suları var. Giderken de buralara birkaç tane daha su koyacağım. Su da uzun bir süre gitmesi için. Burada şu anda 30 kilo mama var. Ve bu 30 kilo mama hemen hemen 1,5 ay, hatta 2 aya yakın gidiyor. Bu şekilde uzun bir süre bunlar aç kalmamış oluyor. Ve hepsi gördüğünüz gibi dombili. Çok şükür yani hepsi iyi maşallah. Hepsi iyi görünüyor. Evet. Şimdilik bu kadar. Herkese mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşçakalın.